Okay. hmm, Okay. So, uh, Assalamualaikum semua. So, um, I just want to share some books lah yang I beli, you know, to show how serious the Christians are in uh, evangelizing the Muslims. Okay. They have a uh, thousands, hundreds of books. Okay. Hundreds of books. They contribute to uh, article journals. They actually, you know, teach people how to evangelize lah. Macam macam Pak Luku tadi cakap lah. Pergi keluar. All these ada methodology dia lah. Uh, so, um, let me share the books lah. Okay, so first of all, I have this. God's love for Muslims. Okay. Boleh nampak tak? Yeah. boy, saya main lagi. <laughs> yes, God's love for Muslims. Okay, this book number one. Okay, this book number one. This book number two. New Path in Muslim Evangelism. Okay, this book number two. And it's written by Phil Pasha. Phil Pasha ni, you can say he's the godfather of uh, uh, Christian evangelism lah. Dia dia tulis banyak makalah, and most of the apa tu methodology yang uh, Christians today uh, today uh, ikut buat atau ikut mostly based on Phil Pastore and several others lah. So one of them is this guy lah. Okay. So uh, ada lagi Ha, ada lagi. Ini buku nombor tiga. Tools for Muslim Evangelism. Okay. And then uh, ini buku nombor empat. Preaching Muslims for Christ. Uh, okay, so you can see from here betapa mereka betul-betul uh, memang evangelism spirit tu memang uh, memang meto ada metodologi khusus lah. So it's basically memang they have the mindset of uh, evangelizing to Muslims lah. Uh, okay, so ini satu lagi. Reaching Muslims: A One-Step Guide uh. for Christians. Ah, uh, okay. So um, ini buku nombor lima. Okay, ada lagi buku nombor enam. Miraculous Movements. Ha, tapi baca dalam yang yang lubang kecil tu. Uh, tak nampak. Dia kena jauh, jauh sikit kot. Kalau dekat dia, dekat sikit Elvi. Muhammad of thousands of Muslims hundreds of thousands of Muslims are following in falling in love with Jesus. Ah, ha, okay. So, this buku nombor satu, dua, tiga, empat, sorry, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, ni buku nombor tujuh. Muslim, the Muslim next door. Uh, okay, so, uh, yeah. So, uh, baca bawah tu. Practical training guide for evangelism and discipline with discipleship with theological and apologetical answers to some of the most common questions asked by Muslims. Ah, uh, so basically they know apa yang kita nak tanya pada dia Then uh, they prepare the answers to counter. Okay. So um, where, did of, uh, Elfie, where did you get the books? where did you get the books? I believe eBay. All of these books are from eBay. Oh, you it. In Malaysia, it right. are <laughs> okay. And then uh, inside the community, understanding Muslim through the traditions. Yeah, and see written by who? feel partial Phil, uh, Phil ni memang so basically he's like the god like I said lah, he's the godfather. This is the last book I have. So Beyond the Mosque, uh, Phil okay. Marshall. Uh, bawah tu, bawah the mosque tu ada tulisan kecil. Christians within Muslim community. Ah, uh, so basically, um, so this book beyond the mosque ni, this is something to do with a uh, insider movement lah. So basically, insider movement ni, ah. insider movement ni, orang ni dia um, dia daripada luar negara. So they come to Malaysia. They, okay, kita bagi guna Malaysia lah sebagai contoh lah ya. Yeah. And then dia uh, pakai, dia adopt budaya Melayu. Dia tak kata dia Muslim. Dia tak kata dia Muslim. Tapi dia adopt budaya Melayu. Tiba-tiba dia -tiba, pakai songkok. Dia pergi rumah orang Islam. Dia kata, hello, hi, how are you? Dia berseteru siapa. Kalau ada Hari raya IDVT, dia datang rumah. Okay. So, uh, the excuse they will give is to learn and understand your culture lah. So, mungkin orang Islam Melayu kat sini especially akan terpedaya lah. Bikir, oh, maybe this guy betul ikhlas nak kenal budaya orang Melayu lah, orang Malaysia. Because kita kan proud of our culture. So, kan? I mean, it makes sense lah kan? But then, bila dia dah kenal, dia dah ber, apa? Dia dah menyantuni, dia dah uh, apa? Berkenalan. Maybe six after six months or eight months. Uh, that is when they will ask uh, the tough questions. Okay. So like this book, for example, um, or maybe it's not in this book. Sorry. Uh, tapi tapi dia bagi tahu lah organisational informality mission organisation hmm. Western start denomination. Dia kata uh, you shouldn't have Western start denomination. You should have uh, localised lah, localised denominations. And then, Maksudnya uh, kena tempatan lah, tempatan lah, kena bergerak atas nama church tempatan. Contohnya macam kalau kat Borneo dan sidang in, sidang in Borneo lah for example. Kalau Methodist Church ke kat, Putrajaya, apa, kat Petaling Jaya for example then you should attach yourself to Methodist Church uh, Petaling Jaya lah. Janganlah kata you are from you know, some church in America or from UK because, oh, yeah. because dia tak Contextual. uh, contextualization lah. Contextualization. Mm. Okay. So, um, uh, sekejap, saya nak ada lagi buku ni sekejap. Nampak dia orang punya systematic approach to yeah, studying kita kan. Kalau you baca semua ni dia bagi tahu judgement day orang Islam percaya hmm. apa pasal judgement day? Hmm. How do we counter the arguments from the Muslim regarding judgement day and then punishment hmm. for sin? Dia kata hmm. uh, okay, uh, apa uh, dia Rasulullah dia berdoa pada Allah untuk ampunkan dosanya. So dia kata uh, the argument is kalau kalau Rasulullah berdoa kepada Allah untuk diampunkan dosanya makanya mengikut fahaman orang Kristian Uh, yeah, Prophet tu berdosa. Jadi bila kalau orang yang berdosa, kenapa kita perlu ikut orang yang berdosa? So Jesus Christ tak berdoa kepada Tuhan untuk diampuni dosanya sebab Jesus is sinless mm. and Jesus died for your sins. Ah, uh, so as a sinless man, Jesus died for your sins and He has uh, uh, apa, uh, given you salvation. Okay? Yeah. When so, He died for your sin. Jadi kenapa lah dekat Jadi jadi dia katalah kenapa perlu ikut agama Islam sedangkan Islam tak ada jaminan keselamatan? And only Christianity hmm. Ada jaminan keselamatan Through faith in Jesus Christ Ya yeah. Jadi dia kaitkan macam tu Kalau kita so dah tahu So they studying Yeah. so because So this kind of tricks Kita semua dah tahu uh, hmm. Christian theology We understand how uh, Christian theology uh, is Sebab tu kita tak termakan Okay But the thing is Orang kita Orang kita yang kat luar sana tu Do they understand What is this about Kan They all, they all tak faham I mean some of them Definitely they don't understand What is Christianity So boleh termakan lah Boleh, boleh apa boleh apa lah, no? boleh tertipu lah. Uh, boleh tertipu lah dengan, dengan apa, dengan cara seperti inilah. Okay. So, um, let me see now. Uh, Muslim next door. Okay. Dia ada bagi tahu tengok. tengok, dia bagi tahu uh, tengok. Saya ada ayat Quran lagi. Ha. See? Nampak? Oh, see. in Arabic, ah. it's not in English even. Yes, mm. Arabic, not in English. Arabic, Arabic Quran. Ah, dia siap, dia print lagi, dia bani dia print lagi ayat, ayat Quran eh energi dia bagi kata daftar uh, macam mana nak greet a Muslim assalamualaikum JazakAllah khair. Ha uh, semua ni lah yang kita orang Islam kita tahu kan. But because the Christians, this book is meant for is a this book says that it's a practical training guide for evangelism kan. Jadi uh, this book is targeted for those who don't know the uh, Islamic apa culture kan. Uh, jadi nampak ada daftar list lagi ha. Huh? Yeah. Can you, Can you guys see? Yeah. Uh, okay so So they're studying uh, us lah they are studying us. Yes, in a way, yes, they are studying us. Tapi, um, they they um, they they try to um, push their Christology lah. They ambil Christology dia dan they impose Christology dia atas fahaman kita lah. Uh, contohnya macam saya cakap tadi, Rasulullah berdoa agar diampunkan dosa. Sedangkan, kalau kita tengok hadis, the reason why, uh, I think di sana Dr. Arwani tahulah hadis ni kan, uh, bila, apa, bila Rasulullah berdoa pada Allah agar diampunkan dosa, then Aisyah tanya, kenapa Ya Rasulullah, kenapa you doa untuk diampunkan dosa, sedangkan kamu ada Rasulullah. Then, uh, then uh, Rasulullah jawab, Adakah ini bermakna aku bukan seorang hamba yang bersyukur? So basically, from this hadith, it is clear the reason why Rasulullah berdoa agar diampunkan dosa is because he wants to show that he is a hamba yang bersyukur, bukan yang bermakna dia tu sinful atau dia tu uh, berdosa atau born in a state of sin. Okay. So, so uh, all Rasulullah, oh sorry, all Rasul, semua Rasul, Nabi, para Nabi dan Rasul kita tahu is maklum Jadi all of them are sinless Jadi bukan Jesus sahaja yang sinless So kalau kita guna this point Kita kata Kalau Christian say Oh you don't believe in Sorry You believe in a prophet who is sinful We believe in uh, Jesus who died for our sins Because he's sinless Then kita boleh jawab balik Semua Nabi dan Rasul adalah sinless Jadi kenapa You single out Jesus sahaja hmm. hmm, See So that hmm. is how we counter So this can only come through Ilmu hadis jugalah Quran kita kena faham juga Quran dan ilmu hadis jugalah Uh, because the Christians, they uh, leverage on our ignorance of our own history, our own traditions. Uh, jadi hadis yang I mentioned tu, I I pun tak tahu pasal hadis ni until several years back. A few years back je baru I tahu pasal hadis ni. Uh, okay? So, um, that's the thing. Kita kena basically to counter the missionaries, kita kena uh, not only do we need to know the theology, macam Pak Angku tadi cakap, we need to know Christianity as well. But we also need to uh, understand Quran and also our own traditions, our own uh, hadith because the christians are using this to uh impose their christology yeah so okay i think uh, that's all okay i think thank you very much i hope uh this explanation is sufficient and thank you very much yeah assalamualaikum